khazani marti kising song tenene update nge black na wana ma singsa norok ba baksa ba soi ma khana tai baksa ba soi ma yaro khana ungoi tong khana o norok je nugui tongmani je screen o bukhuk black na kotor party mungo labini langma sonani nangkha black na kirma singsa khayei norok bo nugui to khana je baire rogo tongnai borok black na tamne ke sep ke tona nango black na kirma singsa klayei gari bai pherijakgwi bini langma jokha Belaikina wana ma singsa bongkha tei kirma singsa bongkha baire rogo thangai tonginani belaikina sep kai tonani nango yakhai belaikina tamni ge sini datina sini langma sowai thangnai bobo jagao tong Bangalore de na Chennai de aborok asu kahamke saimia tamni ge kaisa CCTV camera o bini pheroi botharjamani abo belaikina kakha tei no bunukha belaikina kirma singsa bongkha tamni hingke norokno phunugui manliya in video o norok nainani musungui tongkha hingke video ni description o WhatsApp group ni link rijak tongo norok ajaga join khaidi ang norokno video phunugui rinai tai bobo jaga ni hingka aborok bo kahamke saimia tamni hingke belaikino kirma singsa kai bini langma jamani abo belaikino wanama singsa bongkha tai kirma singsa bongkha hingke khajani marti kising sonnorok tomungno ani channel o talphai tongo hingke subscribe khaiei ganani bell icon no press kai all o select khainjadi amtuino ang update rok di tongkha hingke norok nioro dakti sogainai hingke khajani marti kising son video 3 ni bagai asukno hai malai phai norok bai next video o